Лыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа рредакциа ажурналистцәа. Уажәтәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Владислав Арӡынба игәалашәара иазку аиубилеитә хәылԥазы мҩаԥысит аҳәынҭқарратә университет аҿы. Афестиваль «Мандарин» агастроцәыргақәҵақәа, агьамабара, акультуратә музыкатә қәгыларақәа, аҟаза иклассқәа, уимоу 30 метр иҟоу аторт абас ирзыԥшуп сасгьы-ԥшәымагьы ашықәс ҿыц азы. Аҟәатәи аԥшаҳәа аиҭашьақәыргыларазы мҽхакы ҭбаала аусурақәа цоит. Аҳәынҭқарратә университет аҿы Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра иазкыз ахәылԥазы еиҿкаан. Иаартын Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра амузеи еиҿнакааз афотоцәыргақәҵа. Уи иалахәын аԥыза-министр Владимир Делба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, Владислав Арӡынба иԥшәмаԥҳәыс Светлана Џьергениа, аиҳабыра реилазаара ахаҭарнакцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа, астудентцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ажәларқәа зегьы ирымоуп аҵеицәа зыхьӡи зыжәлеи еидкыланы аҳәара амилаҭ рзы еснагь игәадуроу. Аԥсны жәлар рзы ус еиԥш иҟоу ҳмилаҭ ахаҭарнакцәа дыруаӡәкуп ҳтәыла аҭоурых аҿы ианымҵуа зышьҭа аанзыжьыз, аԥсуаа рыхьӡ ҭызгоз аполитикатә усзуҩ, аҵарауаҩ Владислав Арӡынба. Ҳтәыла аԥеиԥши уи алахьынҵеи еснагь дрыхӡыӡаауан. Аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны раԥхьатәи ахада илиршаз ҳмилаҭтә код ишахәҭаку, иуалны ишыҟоу уи иҭынха еиҵагылоу аҿар рызнагара. Более старшее поколение это знает, как Владислав вошёл в политику. Значит, в 86-м году он защитил докторскую диссертацию. Работал в Институте востоковедения. Прекрасные перспективы и так далее. Но здесь возникла идея, чтобы его пригласить директором Абхазского института. Всё было сделано правильно. И он стал директором. И мы с Владиславом очень часто встречались, значит, обсуждали очень много вопросов и так далее. Так он вошёл в политику. Астудентцәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит, ашәақәа рҳәеит, икәашеит. Арҭқәа зегьы Владислав игәалашәара ихьӡаны унагӡатәра иазкын. Урыцҳаражәҳәаҩуп, аԥсуаа, Аԥсны, адунеи зегьы иурҳаит ҳара ҳгәала, Анцәа ду иџьшьаны, Анцәа ду илыԥхала, уеиҭаҿаҳәа уҳәагәыжьла ҳаԥы, ирҵысуеит, ирҵысуеит уи агәашьа, хьаҵра уқәым, иӷәӷәоуп уара угәы, уԥсы нақәҵан, уазықәԥоит аиаша. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашықәс иалагӡаны Арӡынба изкны иуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Уажәтәи, аҵыхәтәантәи аусмҩаԥгатәқәа рцикл хнаркәшеит. Џьулиета Адлеиԥҳа иазгәалҭеит, ус хаданы ишықәгылоу аԥсадгьыл абзиабара астудентцәа рылааӡара. Иахьа ҳаизарала ҳара ихҳаркәшоит, шәаргьы ижәдыруеит, шәызлахәу зегьы ари ашықәс нҵәаанӡа имҩаԥаагоз аусқәа, аиԥыларақәа, аконференциақәа, афакультетқәа рҿы, Владислав ду иҩымҭақәа, иҭҵаамҭақәа рышьҭала атәымтәылахь аекспедициақәа рымҩаԥгара, аиԥыларақәа еиуеиԥшым абарҭқәа зегьы ирыбзоуроуп иахьа иалаҳхыз аформатгьы. Избан акәзар, ажәа рымазар акәын иахьа зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳара ҳааӡамҭақәа, ҳастудентцәа. Владислав Арӡынба атәыла дахагыланаҵы Аԥсны имҩаԥган акрызҵазкуа аусқәа: аԥсуа ар, атәылахьчара аминистрра, адәныҟатәи аусқәа рминистрра, аҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ҳџьынџьуа рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы уҳәа егьырҭ аҳәынҭқарра шьақәзыргыло аусбарҭақәа аԥҵан, иара убас аԥсуа ҭыԥхьыӡқәа ыргьежьын. Аиԥылара аҵыхәтәан еизаз зегьы иддырбан Арӡынба изку адокументалтә фильм. Иара авторс дамоуп аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат Џьамбул Инџьгьа. Ауниверситет ухьааҩнало иҿкаан афотоцәыргақәҵа. Араҟа ицәырган иҭоурыхтә мҩа зныԥшуа афотосахьақәа. Милана Агырԥҳа, Раму Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснынтәи Урыстәылаҟа дрырҭеит Интерпол аганахьала азыԥшаара иашьҭаз Ҭырқәтәыла атәылауаҩ. 24 шықәса зхыҵуа Шахин Хасан Ҭырқәтәыла атәылауаҩ дишьит ҳәа рыларҳәеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы. Уи азы иара иԥсы ҭанаҵы аҭакра иқәырҵар алшоит. Иван Рева административтә еилагаразы ахара идҵоуп. Аҟәатәи ақалақьтә ӡбамҭа аӡбамҭала алхрақәа раан агитациа амҩаԥгара алахәхаразы азин змамыз ахьадыԥхьалаз азы 25 шықәса зхыҵуа Рева ахараԥса ишәароуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны апрокуратура хада. Аҳәынҭқарратә амиграциатә маҵзура аиҳабы Саид Ҵнариа далархәны аилатәара мҩаԥысит ауаажәларратә палатаҿы. Уи азы аԥшьгара ҟаиҵеит апалата алахәыла Дауҭ Агрба. Саид Ҵнариа азҵаарақәа рҭак ҟаҵо аусбарҭа алҵшәақәа дырзааҭгылеит, иара убасгьы аринахысгьы амиграциатә политика априоритеттә хырхарҭақәа дырзааҭгылеит. Абри атәы аанацҳауеит ауаажәларратә палата асаит. Асасааирҭақәа рнапхгаҩцәа иҳарҭо аинформациала, аӡынразы зыԥсы зшьарц иаауа аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара бзиоуп. Аҭыԥантәи аԥшӡаррақәа ирҭаарц згәы иҭоу заа ҳтәыла асасааирҭа ауадақәа ныркылоит, иадҵаало рацәаҩуп. Ҳаргьы аҽазыҟаҵара ҳаҿуп асасцәа ҳадкыларазы. Ашықәс ҿыц азы ԥшәымеи саси ирзыԥшу апрограммеи егьырҭ аусмҩаԥгатәқәеи ртәы анаҩстәи ҳанҵамҭаҿы. Аӡынтәи зыԥсшьара мшқәа Аԥсны изхызгарц, аҭыԥантәи аԥшӡарақәа ирҭаарц згәы иҭоу аԥсшьаҩцәа заа ҳтәыла асасааирҭа ауадақәа ныркылоит. Ирацәаҩхеит аԥсшьаҩцәа хаҭала ашықәс ҿыц ҳтәылаҿы иазгәазҭарц зыӡбаз. Убас Аҟәа ақалақь иахьаҵанакуа аҭагылазаашьа еиԥшӡам. Амшын аԥшаҳәа иаду асасааирҭа Интер Сухум аҿы уажәнатә ашықәс ҿыц Аԥсны ишаԥыло азы 70% иназынаԥшуа ауадақәа ааныркылахьеит. Уажәы ашықәс ҿыц азын иаҳзаауа асасцәа мчыбжьык иаанкыло рхыԥхьаӡара даараӡа имаҷуп. Уи абри ашықәс ҿыц азтәи ауха азыҳәан инкыло, мамзаргьы ҩымш, хымш, ԥшьымш, уи зегь раасҭа еиҳау, нас, аамҭа азыҳәан иаҳзаауа роуп, мчыбжьык азын иаҳзаауа макьаназын имаҷуп. Иҳамоуп абарҭ рҩызцәа ҭаацәа есышықәса иаҳзаауа, нас уажәшьҭа убри азы аизыҟазаашьақәа ԥаҳҵахьеит, еснагь, нас, абри аԥхын апериод анынҵәалак ашьҭахь иаҳзасуеит, абас инҳажьыр ҳҭахуп аҭыԥ ҳәаны. Мамзаргьы иҟоуп гәыԥҩык ауаа, нас, 60-ҩык, 80-ҩык анаҳзаауа, еиуеиԥшым афирмақәа рҟынтәи урҭ рҩызцәа ауаа рхыԥхьаӡара, нас, даараӡа ирацәоуп урҭ рҩызцәа агәыԥқәа. Иааизакны асасааирҭаҟны иҟоуп 165 уада. Арахь аангылара иаауа аԥсшьаҩцәа акомфорт рзаԥҵоуп. Убасгьы аус ауеит адәахьтәи аӡҭарчы. Уи аӡҟәандала еиқәыршәоуп. Ашықәс ҿыц ауха асасааирҭа Интер Сухум иаангылаз асасцәа арлахҿыхратә программа рзыԥшуп. Есышықәса ҳара ҳсасааирҭаҿы имҩаԥаҳгоит даара аинтерес змоу абанкет. Ишәаҳәа, акәашаҩцәа ыҟоуп, ашәа зҳәо ыҟоуп. Хыԥхьаӡарагьы ҳбанкет иаҭаауа, иазгәасҭар сҭахуп, есышықәса еиҳа-еиҳа еиҳахоит. Гәахәарыла иҳадаҳкылоит зегьы, еснагь ҳашәқәа артуп. Асасааирҭа Интер Сухум аҿы активла аԥсшьаҩцәа ауадақәа ааныркылоит. Убас аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз ҳрықәшәеит Москватәи аобласт аҟынтәи асасцәа. Приезжаем, откровенно говоря, как к себе домой. Уже пятый раз. Ну, в Интер Сухум попали первый раз, откровенно говоря. Спасибо вам за гостеприимство. Ещё, как говорится, в номере не были, но я представляю, что всё будет хорошо у нас. Леон аҿы акәзар, ашықәс ҿыц аламҭалаз ауадақәа зегьы ҿарҵахьеит. Аԥсшьаҩцәа ари аҭыԥ алхра иалагахьан заа. Иааизакны асасааирҭаҿы иҟоуп 36 уада. Урҭ зегьы аԥсшьаҩы дхызхша адизаин ҷыдала еиқәыршәоуп. Ашықәс ҿыц ауха ауаа рацәахоит, ҳсасааирҭа зегь тәхоит. Аха ашықәс ҿыц ара ҳаԥылаӡом, уи ҳасасцәа зегьы ирдыруеит, даҽа ҭыԥк аан иԥылозаргьы ауеит, аха ус рыԥсы ршьарц иаауеит, ирдыруеит ҳа ҳан ишыбзиоу, есымша ишыргәаԥхо иҳарҳәоит. Есымша ҳахь иааиуа асасцәагьы ҳамоуп, есышықәса ааԥынра аҭагалан иаауа, аӡынра иаауа. Иҟоуп мчыбжьык иаауа, иҟоуп мышк азыҳәан иаауа. Ҳазҭааз ақалақь асасааирҭақәа зегьы иблахкыган иҩычан, ирхианы игылан аԥсаӡ ҵлақәа. Рхыԥхьаӡара маҷҩым ҳтәылаҿы аныҳәа иаԥыларц зҭаххаз ауаа. Дара рзы еиҿкаахоит аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа жәпакы. Ԥхынҷкәын 24 инаркны 28-нӡа ҳамҩадуқәа рҿы шәылаԥш иҵашәарц алшоит идуу шәала еиқәыршәоу аныҳәатә гәалаҟазаара узаԥызҵо анашанатә машьына. Иара Аԥсны ақалақьқәа ирылсуеит. Приносит вкус бодрящий, праздника вкус всегда настоящий. Ажьырныҳәа мзазы ихацыркхоит афестиваль «Мандарин». Асасцәа ирзыԥшуп агастрономиатә цәыргақәҵақәеи агьама бареи акультуратә музыкатә қәгыларақәеи аҟаза иклассқәеи аекскурсиақәеи. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуа кондитерцәа арекорд ҟарҵараны иҟоуп. Ирӡуеит здиаметр 30 метра иҟоу аторт. Аусмҩаԥгатә мҩаԥыслоит Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы. Ажәакала, аӡынтәи аԥсшьара мшқәа гәылҭәаахоит иблахкыгоу аусмҩаԥгатәқәа рыла. Урҭ ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи ргәы иақәшәап ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирыцҵоуп. Уи азы аԥшьгара ҟанаҵеит ақалақь ахадара. Ацхыраара ааҟарҵоит Урыстәыла Афедерациа арегионқәа. Иазгәаҭатәуп аԥшаҳәа аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа ирылагаразы аиқәшаҳаҭра анапы шаҵаҩыз Урыстәыла ахада иусбарҭа аиҳабы актәи ихаҭыԥуаҩ Сергеи Кириенко Аԥсны дааны даныҟаз ашьҭахь. Аусурақәа рхыркәшара азгәаҭоуп аԥхынтәи асезон иалагаанӡа. Аҳауатә цәаҳәақәа Шьышьылиа ҭакы, Шьышьылиа ҭыҩба фымца лашарада иаанхоит имҩаԥырго аусурақәа ирыхҟьаны. Ԥхынҷкәын ауха 12 сааҭ инаркны асааҭ 1-нӡа лашарада иҟазаауеит Очамчыреи Гәылрыԥшьи араионқәа, Аҟәа араион ақыҭа Баслаҭа, Синоп. Асааҭ 1 инаркны 2-нӡа афымца дырцәоит Гал араион аҟны. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аенергетика аминистрра. Ԥхынҷкәын 17 рзы Гагра араион апост Холодная речка иахьаҵанакуа ареспубликатә трассаҿы аремонттә усурақәа ирылагеит. Уи инамаданы амашьынақәа рныҟәара ганкы мацарала еиҿкаауп. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа ааԥхьара ҟарҵоит амашьына рныҟәцаҩцәа агәҽанызаара аадырԥшларц. Уажә шәазыӡырҩы иааиуа амшқәа рзы аҳауа зеиԥшрахо. Ԥхынҷкәын 18 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп ҳәа аарыцҳауеит аҳауагәаҭаҩцәа. Ҽынла 7, 12, уахынла 5 градуск иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 14 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ.